Vamos a hacer algunas fotos aquí a las figuras estas, porque seguramente que no lo va a pedir. Artista en el baile. Hey, creo que voy a estar yo solo. Bueno, si alguien quiere entrar, pues bienvenido. Tampoco... Quien quiera pasarse, bienvenido. Y hacemos una foto, aunque se ve que ha dicho que no, el tema de las fotos no le mola. Dice que las trae al día. Ya tenemos para hacer la introspectiva. Bueno, a ver qué te cuentas. Seres de metal en sombreros puntiagudos. La vida resumida en una sola obra. Ah, claro, tenemos que ir haciendo fotos. Awful. ¡Qué horror! Form, color, subject. Simply awful. That was me trying to play to the crowd, to be charming. A crazy woman made this junk. An artist. I buried her a long time ago. I'm surrounded by it. I spent my life trying to make something beautiful and true. I failed. Can you bring me photos of my art? I'd like to see my work one more time. I want to see how I wasted my life. Desperdiciado mi vida. Vale. O sea que entonces al final sí hay What que do ir you a... think about that one? No está mal. Me encanta. No le vendría mal un repaso. No está mal. Wrong. Mal. Awful. ¡Qué horror! Form, color, subject. Simply awful. That was Horrible. me trying to play to the crowd, to be charming. I should have grown ivy over them. At least the flood will take it all away. Was I never truly inspired? Did I really fail so completely? Let's see another. Vamos a ver otra. Pues hay que seguir haciendo fotos. The text is barely legible. 3 aphorisms from ¡Anda! Los None aforismos. should see the face of love and live. The aphorisms are complete. Están con... Time moves us when we move not. There is no time. If Los- music is complete, then it is not music. None should see the face of love and live. Un artista en el baile. Leer. Esto es lo de los aforismos, que eran una especie de ítems que hemos encontrado, unas figuras que hemos encontrado en lugares súper dispares. Y fíjate, la tercera estaba aquí. Yo pensé, estará por ahí perdida en el bosque. Y vamos, la daba por perdida, totalmente. Pero no la hemos encontrado. Genial. Bueno, no... Supongo que esto será un logro. Porque otra cosa... Esto tiene pinta de que... ¿Deberían ponerse de pie? Vamos a irnos un poco más lejos. Ahí. They look like they passed out. Vale, ahora se lo enseñamos. Las proporciones no encajan del todo. El color es bonito, es fea. Me gusta la figura. Bueno. The figure is without grace or true emotion. I thought if I stood outside his door long enough in the rain, that God would let me inside. All I did was toil my fingers to pieces. I wanted to capture this valley in a piece of art. That's all. Yo también quiero inmortalizar este sitio. Este lugar es un momento en el tiempo. But when is the moment? Is it now? Or is it
Now, Qué filosófica es la abuela. enough about my... Let me see what else you've got in that journal. My trash all on a page together, like a real art exhibit. One day, you could add my name to it. Mitziora. Por supuesto. They might as well know who to blame. ¿A quién echarle la culpa? The museum vault. Every artist dreams of their work hanging on its walls. Oh my God. You'll try to go there? It's so far. It'll drain your life away trying to reach it. El Palacio de la Memoria es el lugar hacia donde vamos, ¿eh? Que creo recordar que lo mencionaron al principio del todo. Mencionaron algo al principio del todo del juego, cuando la madre perdió los recuerdos, etcétera. Pero ya no me acordaba. Yo pensaba, yo digo, bueno, pues no sé yo a dónde vamos ahí. Mi vida se consumirá de todos modos. Es bueno tener objetivos a largo plazo. Ostras. O sea, damos por sentado de que con la nueva era estos están pendientes de que el valle sea inundado. Pero claro, esa nueva, entre comillas, era, que es una especie de momento apocalíptico, lo va a destruir todo. Mi vida se consumirá de todos modos. No sabemos si se refiere a eso en concreto o se refiere a que algún día morirá. Pues, It might be a longer term than you expect. You may be as old as I am by the time you get there. Your journal might end up in the vault, which means my artwork might end up there. bueno. Dan por sentado la extinción de la humanidad. Es que es muy ambiguo. El mensaje que dan es muy ambiguo. Porque según el concepto del juego, ha habido ciertas eras, y en cada una de las eras, pues ha habido algún tipo de acontecimiento histórico que ha marcado un hito y a su vez ha marcado un antes y un después. No sabemos, en este caso, porque también se hablaba acerca de como si esto fuera una estación, simple y llanamente. Ya está. Como si fuera pasar de invierno a primavera, pero es que hay mucho romanticismo en el juego. No hay un sentimiento, que es lo que comentábamos en el anterior directo. No hay un sentimiento de, oye, que esto va a ser todo destruido, oye, que esto hay premura, hay urgencia. No. Voy feliz por ahí haciendo fotos, sé que voy a morir, digo yo. Claro, esa falta de urgencia, de preocupación, pues lanza un mensaje contradictorio, como que, bueno, pues que no es para tanto, ¿no? No es para tanto. En fin. Oh, that would redeem everything. When a dream crawls back out of your throat. But I can do better than those little statues. I can, if you help me. This art will memorialize Cheng Valley. And we'll finish it together. Cheng Valley has many faces, many themes, characters, eras, stages of it. Take a look through this junk, and we'll pick one of those faces. Yo qué A sé. face to show Cheng Valley to the unborn children of the next ¿Ves? season. O sea, el tema de la estación al final es que hablan de la estación, pero es como si fuera un reciclaje. ¿Puede ser? Una especie de reciclaje. Dan por sentado que cada X tiempo hay un cambio de estación y eso significa empezar de cero. You do that while I make some tea. Temática para la última obra de Meteora. Bueno, vamos a poner esto. Evidentemente su nombre, que es lo que estaba pidiendo ella. Nadie debería ver la cara del amor y seguir viviendo. Pues hombre, qué cosa más fea, tío. Vamos a hacer una foto a ella. Quería que le ayudase a buscar la temática de su última.
Esta foto me parece preciosa. Vale. Parece guay así. A face worn with the strain of creation. She is compelled to create, like how I feel compelled to document this season. Lo que tú digas. Vale. Camino este del bosque. ¿De esto tenemos algo? Solo tenemos una foto. Vamos a poner. Aquí tenemos otro punto. Árbol viejo. ¿Tenemos algo del árbol viejo? Sí. Vamos a aprovechar. Y el árbol viejo vamos a poner lo que haya. Me falta algo más. El árbol. Vale. Así terminamos algunos recuerdos de estos introspectivos. This valley is so different than my village, but both places have an enormous tree watching over them. This tree will pass in the flood. What will be the end of the tree in Cairo? Vale. Y por aquí tenemos el huerto de frutas. Aquí en este huerto de frutas tenemos cositas. Esto es un tipo de fruta justamente. Estos son los inventos del el Yuri, creo que se llamaba así. Se llamaba Yuri. Cosa más fea de verdad. Tiene que haber otra cosa mejor, tío. Una especie de apero musical. Me gusta. The earth gave and gave. It did not let up. Not even at the last minute. We collect the fruit of the land we know is dying. Who could forgive us? La necesidad compulsiva de completar al 100%. No. Ya sabéis que yo no soy de completar las cosas al 100%, pero bueno. Si se puede, porque por ejemplo en la excavación donde está lo del día cero y tal, habría que volver hacia atrás, no tengo ni idea. El camino este del bosque no tengo ni idea si podremos ir. Pero jolín, si tenemos los recuerdos, pues vamos a ponerlos. Me parece que tenemos aquí. Aquí creo que nos va a faltar uno. Aquí nos va a faltar uno. Sí, porque repetir no vale. Hemos repetido y no vale. Aquí nos va a faltar uno. Aquí no va a faltar uno. Y en la excavación... La excavación también estamos fatal. Me falta uno. ¿Ves? Hay que hacer fotos, ¿eh? Hay que hacer fotos sin remedio. Si haces muchas fotos, lo tienes hecho. Tienes el álbum hecho. Y yo, como paso mucho del tema, ¿qué es el día cero? Esto también nos hemos quedado... Mira, nos hemos quedado... Nos ha faltado. Quizá pueda reproducir el rollo que he encontrado. Es que ese es el tema. Es que nos hemos encontrado cosas y no las hemos... Ah, mira, esto está aquí. Vale, vale. Guay, guay. ¿Y esto? Ah, mira qué guay, tío. Pero el rollo no. El rollo sí que nos va a faltar. El rollo nos va a faltar. Camino. Camino del oeste. Joder. Con los botoncitos. A veces me equivoco.
Tienes el dios olvidado. Pues me va a faltar una foto. El cuenco cocinado donde la gente reza. Faltan cosas. Bueno, no pasa nada. Un violín. This instrument is so beat up, but lovingly preserved. It must have played some important tunes. Vamos a ver todas las cosas que hay por aquí. Porque dice que algo que represente... What a cheap looking contraption. I'm not sure what to think about this. Parecen radios, ¿no? Llevar el trasto. Stone and soil, water and wood. A collection of samples of the ecosystem of the valley. Is the ecology of the valley the root cause of everything that happened here? Llevar muestras a... I'm not sure what to think about this. Vale, parece ser que es un papurrí de cosas. Oh, qué chulo. Within the piles of junk, I found a metal cutout of a symbol. These patterns, what powers have they had and lost? He sacado una foto. This is the symbol of the god of sleep. Sleep is a kind of shadow of life, refraction absent of light. Within the piles of junk, I found a metal cutout of a symbol. These patterns, what powers have they had and lost? The sleep symbol. This is the pattern, the vibration, the prayer. When the prayer is said, you can feel it in the air, but you can see it in the water. If you ever see this pattern in motion, prepare to sleep. No he llegado a verlo. There are two others. Remember and forget. Anda. But this one is my favorite. This is the pattern that ended the war. Sonia, the monk, used this prayer to end the war. A prayer to a god of sleep listened. Power was greater and deeper than anyone knew. That was how the last season ended. Do you want this to be our theme? Vamos a seguir buscando. Algo tiene que haber por ahí. Es guay. Hombre, la música me mola más, ¿sabes? A ver qué hay aquí. ¡Ja! Una escopeta. I'm looking at a gun. Before coming to the valley, I'd never seen a weapon before. Is the war the origin of this haunted feeling? No, yo quiero llevarle algo positivo. Vamos a llevarle algo que sea positivo. Ah, vale, hemos salido. Pues no hay mucha cosa donde... Yo es que esto... No sé si son radiocasetes o... ¿Qué es esto? Parecen radios. Yo me llevaría...
Yo abogo por el instrumento, por la música. This instrument is so beat up, but lovingly preserved. It must have played some important tunes. ¿Qué le vamos a llevar? La música, me mola. Oh, you've brought me Manchez's violin. He was a wonderful singer. We were so proud he came. He collected stories, games, and songs and spread them across the world. You remind me of him. ¿Dónde está ahora? He died of a heart attack on a stage in a foreign land. Vaya hombre. It was a brief and powerful feeling to share the love of this singer with the rest of the world. Without him around, we have less in common. Even I loved him too. We all did. Do you want this to be our theme? Sí, sí. Venga, vamos a seguir la temática musical. Sí, la cultura de masas. Bueno, no era eso lo que yo estaba pensando, pero bueno. Ah, o sea que entonces al final no tiene nada que ver. Es el hecho de que es un punto que es el que une a todas las personas, ¿eh? Algo en lo cual hace que todas las personas estén de acuerdo. Very good. And the tea is ready. In the past, I tried to control everything. This time, let's follow our intuition, gather some pieces, and see what happens. What magic might be hiding in this day, which will pass and never return. Mía, la abuela es un monstruo, ¿eh? O sea, es enorme. Parece sacada del estudio Ghibli. Es muy temática. Hablando de temáticas, es muy estudio Ghibli, ¿eh? Este juego. Me gusta, ¿eh? No sé. En ese sentido, me gusta. This tea is good for the throat. It makes me want to sing. Grabar su canción. Sí, sí. Vamos a grabarla. Venga. Canta. Chubaleni husanota, chubaleni husabe, chubaleni husanota, krimosanahi. Cierra los ojos o mira a tu alrededor. ¿Qué hacemos, chicos? Los que estáis por aquí. O Horus, ya sé que eres el que estás comentando. ¿Qué hacemos? ¿Cerramos los ojos o miramos alrededor? Cierra ya los ojos, ¿eh? Puede ser que a lo mejor venga algún tipo de recuerdo, ¿eh? Vamos a cerrar los ojos, venga. Pleminu tu sakanora, pleminu no sapetu, eminu no caserota, manano mase. Dudua ui anota, dudua uni ano, dudua
That was it. That was Ching Valley. I thought we would capture Ching Valley in a piece of art, No sé qué va a ser que no. but we captured it in a moment Ah, instead. en un momento. Era justamente lo que le estábamos diciendo nosotros. El momento. A moment can never hang on the wall of a museum, Bueno, but you will still carry it with you. You were the co-author of this moment. I would never have found it without you. I'll rest these weary knees, these old eyes. But you're welcome to bring me images of this valley, as long as you bring them close enough for me to see. I'll tell you what I know. There's only a little bit of today left. And then the city, the flood, the lights, the next season. buah, chico, yo no sé. Uf, hay momentos en los que no sabes qué pensar. He elegido la cultura. En el Valle de Tien nació un famoso cantante. Bueno, que esto ya da un poquito de igual porque ya está hecho, ¿verdad? Perdón. El guardapelo de la caseta. Oh. You'd never believe it. That locket was a gift from Manches. Yes, the famous singer. We were both artists. We admired each other's work. We admired each other's. The golden season wouldn't have been so golden without him. ¿Qué más puedes contarme del valle? ¿Qué más puedo hacer aprovechando el viaje? ¿Puedo hacerte una foto? Ya le hemos hecho una foto. Well, you should be sure to visit the shrine. Eso When es. the sun is down, the gate will open. ¿Qué más puedo contarme del valle? I wish I could show you around, but maybe you can bring the valley to me. You could show me photographs you've taken here, and I'll rummage around in my mind for any gems. Ole. Ahora sí. Tenemos un montón de fotos. That's the new cemetery, if you can believe it. We sold them. The prismatic grounds needed bodies to study. I don't have any particular feeling about that. Me enseña otra foto. Oh, that poor man. Look at his madness. Esta es la foto de la tumba del chiquillo. That our mind can hold the past, Del padre del present, chiquillo. future, dreams, visions, everything together. That is the miracle of being alive. But a miracle is delicate. He should have left it alone. But he dug deep. He burst his brain. Creo que esta y esta es la misma foto. Oh dear. Did you speak with him? No. You did well to avoid his gaze. I'm looking forward to the void being buried underwater. Los tres. A god of memory, the cruelest of all. Oh, you'll understand one day. The mercy of sleep, the mercy of forgetting. But memory has no mercy. La piedad del sueño, la piedad del olvido. Tú fíjate, los tres conceptos que hay en el juego. Memoria, olvido y sueño. Olvido porque te olvidas de todo, evidentemente. Te olvidas de recuerdos. Supuestamente pueden haber recuerdos buenos, pero también hay recuerdos malos. Así que entonces consideran que ese concepto es bueno, ¿no? Lo diviniza.
Y luego después tenemos la memoria y el sueño. El sueño porque es un estado en el cual no sufres, mientras que la memoria se sufre, porque siempre se recuerdan. Hay cosas buenas, pero evidentemente también hay cosas malas. Y se considera que la memoria es mala. Como dice, no tiene piedad. Curioso, el concepto de divinación, de divinidades. Pero bueno, quitando eso, el concepto del juego es simple, pero el mensaje está chulo. Está chulo. ¿Por qué? Lo hemos ido viendo a lo largo del juego, cómo la gente quería olvidar. Tenía muchos recuerdos, tenían exceso de recuerdos y querían olvidarlos, querían quitárselos de encima. Incluso los propios soldados quitarse los recuerdos de la guerra. Yo creo que es un llamado, podemos decir, al mundo real que nos rodea y que no podemos borrar las cosas malas que hay. Evidentemente, esos recuerdos malos, ¿verdad? Que ya nos gustaría que fuera posible poder eliminarlos por completo. Está chulo, está chulo. Cuando te metes ahí un poquito, te vas metiendo y tal, está chulo. Y otra foto. When the war came to the valley, everyone said, "This is not our war." Even as it reshaped our lives, as friends and family were killed in the night. This is not our war. Our resistance was slow, unintuitive. Vale, esta es una fotografía a los soldados que están durmiendo. They haven't aged a day since the prayer put them to sleep. Es que ese es el tema, ¿eh? El sueño lo que hace es, bueno, no sufre. But every time I see the soldiers, they look younger and younger to me. Almost like children now. Do I sound like I forgive them? It is the two worst thoughts to try to hold together in your mind. They were just boys, and they killed my family. Esta reflexión está chula. Claro, porque claro, esos que están en el suelo y que están soñando, no pasa el tiempo por ellos, pero en el caso de ella sí, pasa el tiempo y en un principio eran hombres y ahora son niños. Claro, evidentemente el tiempo pasa para ella y ya los ve como niños. Niños que asesinaron a mi familia. Uf, qué fuerte, ¿eh? Ese detalle ha sido muy profundo, ¿eh? Muy profundo. Que al final, tú fíjate, dice, está mal que los perdone, o sea, es como si los estuviera perdonando, que al final el ser humano es lo que suele pasar. Nos hacen daño en el pasado, cuando tenemos cierta edad, cuando somos más jóvenes y conforme va pasando el tiempo, nos hacemos mayores, con experiencia, sobre todo los años, hace que veamos las cosas desde otra perspectiva, otra óptica completamente distinta y hace incluso que al verlo desde otro prisma, digamos, pues, no era para tanto. Y eso incluso nos pasa casi todos los días, ¿verdad? Nos enfadamos por cosas o nos preocupamos por cosas que luego después dices, pues esto no era para tanto, me estoy preocupando por esto, pero esto no es de vida o muerte, ¿verdad? Cosas cotidianas. Pues imagínate cuando estamos hablando de cosas que son más tan profundas como por ejemplo esto. La verdad es que está chulo. When the war came to the valley, everyone said, "This is not our war." Even as it reshaped our lives, as friends and family. This is not our war. Vale, esa es una misma Our foto. resistance was slow, unintuitive. Sí, esta foto es igual. Oh, the gray hands. As soon as I saw someone wearing a uniform, I knew this season was almost over. Uniforms, groups, flags, oh, any social organization at all. That's what we've been lacking. Everyone is alone with their little life, their little grief, their own tragedy. I spared you mine. I'll root for the Greyhands, why not? They offered to work on my teeth.
I said no. I'm too old to have perfect shining teeth. It would scare away children and small animals. Los apoyaré porque sí, pero la reflexión que ha hecho dice, en el momento en el que empezamos con banderas, ideologías, política, el momento en el que el ser humano empieza con eso, malo. Fíjate, curioso. Muy chulo esta reflexión también. Y esto creo que va por el mismo. Oh, the gray hand. As soon as I saw, I knew this uniform. Any social. That's what everyone is. I spared you. I'll root for them. They offered to work. I said no. I'm too Es lo old to mismo. have. It would scare away children and small Es lo mismo, animals. así que elegimos otra. A ver qué tenemos por aquí. A ver esto. My last commission work. A misguided memorial. I made these dogs of war and spread them out around the valley. Like the soldiers used to be. But the war didn't need a statue. We have the soldiers themselves, frozen in time. Yes, the water coming, the flood, the dam. I'm tired of it. What is natural? What is man-made? The dam created this valley. Of course we caused the flood, over and over. We never learn. Claro que nosotros causamos la inundación, no aprendemos. Ah, mira. Le vamos a enseñar cosas que son nuestras. Estas fotografías son las primeras que hemos sacado, ¿eh? Critters of the valley. Animales del valle. Tú fíjate, las grúas. Don't worry about the animals. They'll leave before the flood. Won't they? Yes. Bueno. Ah, amigo, esta foto. I can feel the warmth coming off this picture. The place might as well be on another planet. This is your home? You lucky dove. Just wait until I get my own pair of wheels, my own army, my electric legs. I'll be over for tea. I'll meet your darling mother. You won't be able to get rid of me. Ay, pobrecita. Me da una pena esta mujer, de verdad. Me está entrando una ternura con esta mujer. Vale. Sí, porque ya... Bueno, quedaba una foto solo, creo, ¿eh? I wish I could show you around, but maybe you could show me, and I'll rummage around in my mind Había una for foto que any era... gems. Bueno, que era esta. The tourists used to buy my artwork, but I aired when I started making it with them in mind. They were annoying. Their complete absence wasn't great, either. I prefer not to be inundated with them, nor to be totally cut off from the occasional visit. You are the happy medium. Un punto medio. Eso es. Oh, the gray hands. Ah, claro, hermano gris. Esto es lo mismo As de soon antes. as I sign any, that's everyone I spit. I'll root for them. They offered to work. I said no. I'm too old to. It would scare away children and small animals. Vale, pues ya está. Vamos a sacarle la foto. Porque antes se la hemos sacado furtivamente. All right. Vale. Latiora is a true artist. Well, you should be sure to visit. When the sun is down, the gate will open. Se ve que mientras podamos sacar fotos...
Night has fallen. The doors to the shrine must be open now. Amigo, esto era lo que hacía falta. Que pasara el tiempo. Eso es. Hemos consumido el tiempo con ella. Y ahora ya podemos ir al santuario. Claro, es que con casi todos, con todos hemos tenido algún tipo de cinemática en plan despedida. En plan chula, una cinemática chula. Con todos, mira, aquí es donde se ha puesto a cantar. A ver, que estoy súper perdido. ¿Dónde tengo que ir? Yo estoy... Bueno, creo que tengo que cruzar el puente. Aquí hay un puente ahora. Aquí. Sí, hay que bajar por aquí. De todas formas... ¿Esto me lleva a alguna parte? Si voy por aquí, ¿a dónde voy? Nada, doy la vuelta. Doy la vuelta. Y aquí es donde está la zona donde el padre del chiquillo pescaba. Sí, ahí está. Creo que era esta zona. Una parecida, sí, una parecida, que había una roca donde le hacemos una foto al crío. Anda, anda, qué chulo, tío. Espérate, que vamos a parar aquí. Jolín, qué bonito. Una buena foto. Camino este del bosque. Aquí nos dará la opción de dibujar. Muy bonito. Bueno, esto es I algo... knew my brain was doing something special. Anda, este es el Pete. El Pito, no me acuerdo cómo se llama. El amigo, creo. Que es el que tiene sueños raros. I thought I'd wake up with an idea for a new shape or color. Everybody would love my new shape or color. But instead, my brain gave me a dream which made people afraid, which is making you leave. ¿Tienes miedo? Pero ahora podemos prepararnos. The dream scared me, but also made me glad to be alive. I am happy to keep living. I don't mind. The elder said it means the season is ending soon. I want to tell you the dream now. Let's shut our eyes and lay on the roof. We are already on the roof. Ya estamos en el tejado. That's good. I'll speak the dream out loud and you imagine it. You can close your eyes now. I'll tell you when to open them. I am in the forest. The sun is bright. My stomach rumbles. I'm hungry. I look for something to eat. There are fruit trees lining the path. I look for one to pick, to eat. I climb up one of the trees and reach out to grab a shining red apple. I blink
and suddenly the apple is rotten. It looks like it's full of spiders. I blink again, and now the apple is just a baby apple. Not ripe or rotten. I lose my balance and fall onto the ground. The apple changes colors. Some are eaten, some disappear. I hear a voice. Someone is there with me. I try to recognize who they are, but their face keeps changing. They're kind of everywhere. I tell them I'm hungry. I want what the earth is trying to give me. They say these aren't apples. They're memories of every apple I've ever seen. There's something wrong with my eyes, and there's something wrong with the soil. They say I need to look into the sun to clear out my vision. They say we're going to look together, and that when we do, they'll melt away. They want to. Then behind them I see you, watching from the shadows. You've been taking notes on everything. This makes me feel better. I turn my head and I let the light in. I lose track of everything. When I get my senses back, I find myself holding a round, red fruit in my hand. I don't know what it is, but I take a bite, and it's the most delicious thing I've ever tasted. Then I woke up. You can open your eyes now. Sabemos todos perfectamente que los sueños suelen ser muy psicodélicos, de todo, ¿no? Cuando tenemos sueños suelen ser algunos súper raros, bizarros, lo que tú quieras. Pero esto es una fumada. Como los sueños. Algunos sueños son muy en plan fuma. Pero bueno. You probably have questions. Te das preguntas. ¿Te pasa algo? ¿Te pasa algo en los ojos? ¿Le pasaba algo a la tierra? I was seeing old apples, new apples, everything. I couldn't see the right now part of everything. O sea que ahora le va a sacar, todo es un simbolismo, le va a sacar una interpretación. Bueno, muchas veces intentamos interpretar los sueños, ¿no? I had to forget a little. ¿Qué hacía yo en el sueño? ¿Quién era la persona que tenías al lado? The face of the ghost person in the dream? They were everyone and no one. Todos y nadie al mismo tiempo. Bueno, no sé si habéis tenido alguna vez un sueño en el que ves a una persona y consideras que esa persona es un familiar, un amigo, le tienes muchísima confianza, pero a esa persona no le ves la cara. Es como si la cara la tuviera borrada. Yo creo que todos en algún momento hemos tenido sueños de esos. It reminded me of someone I used to look for. My birth was not easy. Hombre, hijo mío, con lo grande que eres, no tuvo que ser fácil tu parto, ¿no? I was bigger than most babies. Mm-hmm. After I was born, the elder advised them not to have any more children. But years later, my parents tried. They told me I'd have a sibling. But we lost them a few weeks later. I felt like it was my fault. I should have been born last, if ever. Pobrecilla. I needed to see this missing person somewhere. So I searched faces for a face I'd never seen. Ah, ostras, qué chulo. Se está refiriendo al que supuestamente sería su hermano, ¿eh? Ostras. I thought I had to carry them forever. But in the dream, they wanted to become part of everything. I had to let them go, which felt like a piece of me was dying. It hurts a lot, but it's a nice thing to do, to let part of you become part of everything. Oh, I feel a bit winded now. I feel like everything is happening the way it should, but I still wish none of it would happen at all. I wish my dream didn't mean anything.
I wish we had wasted more time together. Más tiempo que perder juntos. Vamos a perder el resto del día. Y lo haremos algún día. No se pierde nada. Está todo aquí mismo. I know. Thank you for reminding me. We'll go down this roof together, and you'll keep going down and down, down into the heart of the world. Thank you for listening to my dream. Las cintas del sueño. Es que eso era algo que teníamos pendiente. Y ya está hecho. Sueño de Paige. Me contó su sueño. There is no end and no beginning. He hecho un poco de trampa, pero bueno. Yo creo que queda guay. I hold tight to the feeling of being almost lost, barely lost, wandering with conviction. If I could tell Dad that I left home, I would describe this feeling to him in detail. Bueno, vamos al santuario ese. Bueno, por aquí abajo, por aquí abajo. Podemos ir por aquí. Dios. Creo que voy en contradirección. ¿Eso puede ser que sea una flor? ¿De esas de recuerdo? No. No. Bueno, a ver si soy capaz de salir del bosque. Bueno. Ahora, por fin. Ahora. Jolín, vaya cambio, tío. No se veía absolutamente nada. El escenario es una pasada. Fíjate eso. Camino del cementerio.
Estoy haciendo trampas. Pero me da exactamente igual, así rellenamos. Tal vez no con con las mejores fotos. Camino del cementerio. A ver. Camino del cementerio. Yo creo que es que el juego le da exactamente igual las fotos y las cosas que hagas. Yo creo que sí. Va a decir lo mismo. I try to divide the things I see between two categories, permanent and impermanent. But the division breaks down. The difference is just a feeling. Yo creo que le da exactamente igual al juego si me lo ocurro más o me lo ocurro menos. Pues la conversación con la anciana ha sido muy chula. Ha sido muy chula. Guay, esta zona. Ah, esta zona no he ido. Espérate, que por aquí no había ido. Espérate, que por aquí no había ido. Estoy ahí. Bueno, venga, va. Vamos a sentarnos. Otra... ¡Buah! Qué pedazo de dibujo vamos a ver aquí. Qué dibujo más chulo. Con esas... los árboles ahí enormes. Pero, ¡buah! Precioso. Dentro de que... es a lápiz. Bueno, ya que estamos, hacemos una foto también, ¿no? Camino este del bosque. Claro, es que esta es otra ubicación, ¿sabes? Bueno, pues vamos a ir por aquí, porque ahí está la humareda. Jóvenes, ahí está. A ver a dónde nos lleva eso. Vale. Pues ya está. Queda claro que es la casa del artista. Que yo he girado a la derecha, pero girando a la izquierda llegas antes. Es la casa del artista, así que ya está. ¿Qué hora está? Jolín. Te chocas con todo y pierdes el ritmo. Camino del santuario.
Yo no sé si le saca una foto a esto. There is something calm and descending about this statue. Like falling slowly. Sí, esa es la idea, caer poco a poco. Por aquí. Aquí habíamos ido ya, ¿no? Yo creo que sí, estuvimos aquí ya. No hacemos nada. Nos faltará algo seguramente. Bueno, toca escalada. I knew once I went into the shrine my time to explore the valley was over. Anda. Vaya, o sea que entonces en el momento en el que entremos ahí se acabó. Joder, pues por una parte da un poco de penita, ¿eh? Por una parte da un poco de penita. Bueno, pues ya está. Si esto es lo que tenemos que hacer. O sea que la inundación no la vamos a ver en principio, ¿eh? I knew once I went into the shrine my time to explore the valley was over. No vamos a ver la inundación. Se acabó. Sí, es como pasamos a un capítulo nuevo.